Anai tonai jo tani khabni takte bu khuksang no norok na tineni katal video bo lam sogo ke khabni takte bu khuksang norok o video no first to last is it khayoi nai tongdi tai katalangoi nai tong ke norok ani channel no subscribe khardi tai norok ni support nango hani bagai norok ha rangsa group habai norok abon sipun dam hani bagai norok ani channel no subscribe khardi khabni takte bu khuksang katalangoi tong hanke tini ke norok ni bagai blaino nangkukmani kok thai tubi phai tongo omokhe jar jar chrai chikon chikono nijini bwsano phwrwngnani kok song sini chrai bwsarok no phwrwngna nango tani bagai hingkangke chrai rok wngkha kok naya chrai bolte no kok busijak kok manjak 1-1.5 bochor 2-3 bochor 5-6 bochor ni chrai rok no जों बाके फोरोंगै तलांनाय कायतोनि कक थाइबाय बंनो बाके सीमा बाके जों फोरोंगै तलांनाय आबनो आं तिनि नरकनि बुसकांगो अबाहाय कक थाइरकनो तुबै फाय दङ बे खाबनि ताकते बुकसं नरक आनि बिदिनो बाक्सा साजागै मानो बाक्सा साजागै मानो बे खाबनि ताकते बुकसं तिनि आं परिनाय निनि चेराइनो खायरगै फोरोंदि aro khatungma tongo bono sokromna bagui bwkhata sabdi hengke khapni takte phuksom norok oro srai no khanai mankhana nijini srai chikon no nijini bwsano bhaike phwrwngui talangnai bhaike bujoknai nadi tabuk nini srai no nung bhaike phwrwngnai bono nung khuk kutui bai nung bono khairok susu khaike nung bono ma phwrwngnai nung bono khairogui kaham ka ma phwrwngnai nung bono bui togui phwrwngnaya nung bono bui togui phwrwngna hangke botai rangniya karon nini khuk kutui baikhe nung bono khairokma baikhe se nung bono tisaui druk druk khe nung bono tamo sinani bagui businani bagui obai kok thairokno nung ma sanai chrai borok bo bobo busiano nung bono jeska bono sadi haibono no chrai kanang bini tile samangnai chrai ni tile lengkhase tamo bo busiwi thangnai karon naji nung bono khorang kraka bono saka chrai nini chrai thungui pon tongta ban chrai thungui pon tongka haibono se bo a thungma jagani bo kundina phono bazai phaigla hengke nung bono baike tubu nai nung bono baike phwrwngnai nung bono baike busirnai hangke nung bini tile no sanayui nung ma phwrwngnai kaham bagui no nini chrai no kaham khlainani bagui tamo nung khairogui ma phwrwngnai aro tamo khatungma tongo khatungma aro tongthungma rok tongo nung bono khairogui khukutui baike phwrwngkha bo aro kaisa bini khao khakchangnani khatungnani abahai kok thai ngui thangkangke bo nini kok khanawai thango kaham bagui no khapung takte bukhuksong जों chrairokno phwrwngnani bujoknani abo kaisa system tongo kaham bagui no nung a system no saimaya bagui no saimanani bagui ang tini obahai kok thairokno saimai angui tongkhangke saimanani bagui no ang omahai kok thairokno tubui phai tongo kusung joto nini chrai khonai tongo han bagui ang o kok thairokno tubui ma phaio kaitoni kok thairokno kenadi kaitoni kok thairok kun jaga phono khipjangnai jaga gurui han bagui no omahai kok thairokno tubui phai tongo bono sokrom na bagui bwkhata sabdi nini chrai no domki somki sokromui sikirina rok abo bwkhao tatubudi जों गार्जियन रंनि बखाओ आबनो तातुबुदि आबनो कुन दिन फनो तासाबदि कारण तानिके नों बनो मोनयै कयै बानि वैसे तमो नों अस्रायनो मा फोरोंनाय मा बुजकनाय कारण नों बनो आरो हेट हाट हनै नों बनो साका नों बनो हनै तखांके बो कुन दिन फनो रोंया बबो निनि ताइल नङै थांनाय bobo nini tile no srwngnai abono kaitor bible saka nung bono koi sama phwrwngnai nung bono khairokma baise nung bono ma phwrwngnai
khairokma jaga se khatongma tongo hain bagui no asok nung situng khabani gata tebo huksong norok jajagui tong hangke norok ani channel no subscribe khladi tei support khladi asokna hambai.